Дие из баранын кергетти тупсары билиңі кен ирдебілі болла. Оно хаттый сайғалақтымны серге олырар жан скандинавской стилі сөбілен тутталлар. Үте хасырның күнді көрәтчілер эфирға сақа ставатаға соқтары бүйіні беріне мен София Нома ұытабын. Бұ хасырда бігі ұстар бөлі қатас нәлеген күшкіндар же кергеттергер келен тұрабыд. Бүгінгі бері бітен мен бұ олу сүшігей же кергелін ал лукмастан сағалық бұн бағарабын. Бұ ал лукмағы же керген иеттен Сардана Кышкина толкуйдан тағарбыд. Үте күйінен Сардана. Үте күйінен. Мен бұ әлбәк сүйемкаға сұрыттым күнен баран. Маннық үшігей ал лукмағы аңбастықтың көребін. Оны оқа Сардана жәм. Бұ ал лукмағы қайдақ толкуйдан тағарбық күті, үрдігі тіғені өнна. Маның орорға қандық материалар бар бұттарай. Ал лукмағы бұллағына аңбастан бі тұққа. Горнығы бет ярмарқаға аянна нехеммет. Тұққа бүліге бара нехеммет. Горнығы тары бұппыт. Оны ал лукмағы туғынан. Илі қарақпынан көрәмін. Мән ұрттық соқ бүтім, әп қайдық мандық оңыр олдырай дейін. О, ұнды көрім бараммын, меға туық кеббіді. Кейі мандық атындық оңыр оң сәбәбі дейін. Оңыр оқпын қандарын ға бағыр бүтім, оғылғын ұттыр оқпын мейі бүті дейін. Оңық проект Бұстапқа әжен еміт, тоғы түйәрін көп еміт. Бұ үкі сүләбіп боларысы. Бұ үкі сүләбі дүр қиянскай. Ұлығын алдық маға оңар бұппыт. Бұ маны болдағаны өрін әтчім. Сірцова Диана ден қыс оңар бұта. Мен рукодетер күрдік болабын. Қытастағы сетім оғы жоғырын сайынларар дияға оңтан тақсасыл өрләбітім. Оңтан білеген болдағана жарқын арыбын тоқтауыдым. Олар Бұ маны болдағана бігі тұқ картонтан. Бұ маны күрді картонтан оңыр бұппытсы. Бары көріндер мас еген де ханылдар дей. Бары бұ маны картону оңыр омыт каркаға картон. Бұ маны алыр атыр карты екмас бар. Бұ каркаған тұттың де. Оны болдағана тұғын. Картоннан каркаған оңыр ом бар амыт. Шпатлевканан сабай бұппыт. Онтын дәлбей ешкуркалан бар амыт. Бұ акриловай красканан сап бұппыт. Ол сатан бар амыт жауына бұл түгін оңырдық бұтте декоративіз. Точка, контурнай тұқтырынан, красканнан точная роспісті әр бөппет. Бұл полимерінай глинаннан тұғын декорын оңыр бұппыт. Бұл маны болдағына один-бадин оңыр хатауып бұтсеп, тұқ бар өттін барытын ұрғыйдарын олық жоны ұйтауыт бір қаянскайттан көрді-көрді өбіт олық қартысқа түйәттірі өтті оқ бар ұрғыйдарын атуы бұлай интернеттің көрі атауып бұтын барар кіне оқ ең растан көрді атауын ба мүтчантын жонбыру бұлан бұтын ұлдай Әбірдіқтері тұрар көрдіктер. Жаңы қолғыр бұ балары туынан оңыр бұ күті ойынан үрдігі төңі бұ макет бұд? Ату үрдігі бұ 7-10, 6-10 сантиметр. Бұ ағыз салалақ. Бұ бұллағына бір қаянскай өтті бұ маңы кәбірдіқтәқті. Әбірдіқтәқті. Оны бұ маңына бұ тұқ қаялып бұд. Лесканан ұпып бұдсы. Оны лесканан ұтан барамы тұғынан. Үскүстіндің сәбірдіқтері күріямы тұламыз маңы сұйырпан кәсіп бұд. Оны маңын ғорғар ғамай ұстыға тұға дәй. Тұғы ұстықтар күрсі бүккені? Ата ғамай ұстыға дейін қарқаған оран тағарғасы. Бұ еменді картонтан, оны форматын тағарғы ұстыға олынна ғатар. Онтан жа қарқаған оңырдың дағына ұжа сыйма бәді тақсан келер. Бұ қыз қолы бұр сыллағы өләті болар. Бір сылы бұға мәні оңыр бұта. Бір сыллағы өләті болар. Онтан жа оңырым барам, проект, оңыстан барам мәтчәні ұстапқаларға, бұғаларға күтті өппісі дейді ә Қолы бұр бағалақ кейі жетігер маңынық сөйтейінігі оңыстан ал лукмағы
бу жетинигер урдагына олс кравыды кистегендин. Сеп сарданан танже бүгүнү биги кепсетибит бу скандинавский стиль туунан, биги агыс фирге үлелибит күндүкөлөчүлөр анан ыйдыктак боллакытына биги берибитигер кыттыгын анан WhatsApp номербитигер суруюн. Басырды биги катас нелегин ылыгар кычкиндерге келен турабыт. Бу жеин Ил я тебя сардане, бейте скандинавский стиль не нагарбутан, оно хотя амбастан тухтан сагалавкин сардана. Амбастан тон бин ванна бутан сагалавтум, хе, блирин, блирин цайн, ванна бун, оно бу ванна бутан оно бу, оно бу кадрук, кадрукка. Оно ваннаган амбастан че тухтан сагалавкин. Амбастан то бу манна урут стените панели тесе, оно бу загородка инсухате. Баратын көтүрү тартан болуппуз. Көтүрөм барамыт боллагана бу кергенмер тумбабын тумбаң отурбуту. Анан деби кутучи улугу эле. Онтон бу зеркаланы тугу баратын бейби тоңормуппузсе. Онтон онна буллагана бу скандинавский стиль болом мен бу рейкаларынан кайыкпын барбутум ди. Маннык загородкаңар болуппут. Токпутун бөлүргүнө. О, на кенер булану хос час курдук боларсе, анра ёмкость бут саган турар, котёл бут саган турар, насос бут, ин барда тезнук саган тураллар де, холобыт бедерем, ту, ну, киндахна уже костюет курдук че, холобыт. Онду бу перегородканын оргутугар, кандык материал туттуп кутуна, тёлбек материал бар бутай. Материал бар бутай, да. Отон, тухмыть, бурсоктар, холобыт, тикаркагар бар бутарсе, онна буллагана, бу загородка олух агаях материал бар Шуй байонун загорукка яңартып бүтсеп каямыр. Бу мастарын холобор булахаттан ламут хайпыппыт. Барыгы иккири булах бар бута. Иккири булах бар бута. Нолан бу хайталан барамыт. Онук пас курдук кастылам, онук киллерден кесипте. Сеп, сарданын танже бу суунар сири скандинавский стиль кынарга же кандык өңнөр басалары, бу кухня таагар истенеңе ары атын курдукчи. Ото скандинавский стиль буллагана тухти. Краската это вообще мен масланы тутталдырсы. Онна буллаган тух маструктуратын көстөр гыналлар, онна маган кара, онна бу мас өңнөрү сирей өңнөр жүрөлөрди. Оно тутту. Холобор бу баратан ден масланын бахпутпут, онто бу мантетин булана пинатекстен масланын бахпутпут. Истенетин. Онда бу үрдүтүгер, босу нерсерге, маанын эме кергелери урбут эбитти. Онто бу мандык бем декор оңратыбут, декордамын баратын. Дополняйды атыбын, именно бір стилгін чөдікін, гына бір дополнение аксессуары надо күрдік бұлады, холобор. Сеп, чара билигин салгы ахыр сербитигер барыкка, бу ахыр сирин кас яннагы ионна жам. Амбастан эме тоқтан сагалаан оңор буккунуй, ханды краскалары тухан буккунуй, онна бу скандинавский стиль эйгин тугунан умсу буппудай. Бу кухням үстө төттэх. Амбастан буллагына тон кухня бар хаяммын. Кухтебин куханнай гарнитурбун переделкалаутун, э? Миха урут буллана буманна угловой эте. Буманна угловой дутурар. Он бли тохта глянцевый материал лагда, э? Тёмно-бордовый глянцевый куханнай дат. Оно глянцевый буллана бли тохти. То урут мода теди. Онна буллана тут такна эгин олог тарбах сол барда хала хаджатчиде, он тетери дах пая болатчи. Онтон аламмын Карка это бүтүн ланка төрбүппүт. Онда була ол да потолка аңарам бербүппүт. Кергенин биле каркаан комьян бербүтсе бейде. Онтон бу аанларын туран барамбыт бу аанларга фанераннан бумандык бысталамын килейден бербүтүн. Онда краскалар бербүт. Бирин начы холобур или холайын алык көстүбе. Хеп тухпай курдук. Удобный багы. Тон тухпай янатым. Глянцевый дар, олушуй бить. Себ он надо бу кухнян самый киргеле дика хеп кая багар ил, дабу кухня тан самый киргеле фартуга боларди. Ага, ну бу фартугу сардане бейте толкуйдан олар бу киндиграчилер. Ага, чугастан кирдика олус кирхива юннам дабу сахалы даганы, арасу муктаганы
ahora mandara manna kibici, nah sedana nu jabu fartugum, kaidak tokuidan tahar bukunui, kandak materialar tutubukunui, oltuunan buhasir debihigi, kuracudar bitigaranan sihergiakka, unna jabu ideyagan kiratuk segitiakka. Atun min bullahana bu togum, ремонум девикл мастерской дах бити, ол мастерской бут, тобох мастерн тутпаргаденсе, бу буллану курарбу, бу маннык абрески, доскалар били, бисмастан доскалар халлар буллайе, ол хал буттарын ламмын токуйдан краскадан, хай, но бу огорум буллана шпатлёвканан объёмный декорумар буту, онна босканан алан сатонка испитим, хэ, онна тоғынан жидкий гвоздь парди, онан алан туттаранка испитим, бу курарбу курду колу бу, раз-раз ди формалара, ханнара кара, ханнара улахан, он улахан кини туу көддір бэд, хэ, в общем, чё бэдэк бэлі көстері рахтан көрбар қойди, дилер бэд, ага. А так бу холобур плита кэннегер, ровно онну курду көгняхан джурелетан мен тухыл бутым плита, онна алан маны сыгаран кэспитим олиен, тух курду, огня опасный да, улахан туу хаябад. Сэвну, ары ельбэх тух парбу, мас парбу пыгылахчи, манна? Оттон, ага. Ну, блин, михонну остаток волны в ладе, холобур, ну, хаямын, кыспынан, лан, бирки, ха, шо, бэдэк, лан, оран кесюп бэти, курдук. Оны идея хайдах ки бэти, манны гонгар обынге? Оттон, тух, урут буланы тухка хаджи бутым, мастер-класска хаджи бутым, хэ, тухка, тух, зеркалага, именно бу техникага. Он тахан хан кел бэти, оны плитка ngорох, бутын, плитка дымет лагыккын надо, хайыккын, мех буланы бар материал булади. Оно хаям бараммын, и ванны хонгурок кайпе биттем бараммын, токуйдан бараммын, хонгурон көрөм дем бараммын, хонгурток битте. Наха чуэйдже, холовыр кихи бэйте бу диетин, урхуйдан, тупсаран берере. Аха бэй хонгур бутон касса сырдай дағаны көрөрін шуэй бай болу джин. Караан сымныры болу, санаттан саңай диетерюры болу. Сәп, сарданын тонже холобур истенебдегер кирдақ бүдінем бұ әркенің маған краскынан сатолу бұд, онтан нені әркен бұ серей краскадан сатолу бұдді. Отто маңық тен қайуын сәп, қаз бірді хосқо акцентны стена бар болуқтақ теммін. Бе маңық көрөбін, олығын боллағаны бұ меха акцентын стенем бұ болыр боллағады, олығын бұ маңы серейнен сұп бұдым. Сирейнен, сирей краскан хак потом, он тук булагана бли детайлернан киргетен каян бире булак потуб, киргенем фальш камин он тур потом, киргенме, он на жабу аксессуар дарен, тук крат ухтар бием, умаровун хеп, он на нук дополняй дан бир потом. А то бугерлянда потом умат тах потом на эссе кргавай кургняк полар олоди, умат ан кидерет кара. Он на курдук полар. خلو بر که هیچین خوبم برام من دک اذرگ تی هرگین چی باهی اونش نی باهی بوده. آها انتن بو من دک استینی کراسکلیم باغلخ باغلخ کرچیل بیتگر خنک کراسکن اولانلرگر شبلیه ده. اکریلوای کراسکن. انتن یه تون تن تلوکت. سترکتوراتا کستیم باغر بلختارنه کنیلر ماسلالر. Масланан хоталлар эти ванны курдук, онтон структурата костюбет уже бартын хаваллар гынахтарын балалықтарына акрилай красканан хоталлар. Сәп, онтон де бу скандинавскай стилге ханнык түннік сабыта бар сардиханады? Оттон, меха бу білген габардин турарды холобур, а так легкий материал, лен, иен курдуктар басалар диханы бін, натуральный. Невесомый дейбі күрттік. Қолабыр, бұ түннік сабыйтам олап постарға дағыны барсар, бұ салфеткаға дағыны барсар, оннан бұ краскылабыт істенегар әне жөрелей күрдікте. Отын оның талағаты бінсе, білі өңнерін жөрелетер болағым деп көріңмін. Хем бірін дизайнын көріңін, оны өңнергін бартын жөрелді хатыр болағым деп. Оны мейхі қолабыр сера коричневый өңнер. Бұл қосқы қолығыр біреблады айтылар дейі құрттың. Сәп, онтан жа бұл стилі тұйыс айылғалақ сиргалар ұржындар бары сен әрелерді. Скандинавский стилі. Отын, кей бәйеті оңырыр олығын сәп, жіз скандинавский стилі. Кей литнен оңырыр олығын сән әтін, бұл маңық қаяда дейіндігін. Бастырей бабаннай болды дейіндігін. Сәп, оның жа бұл ағыр сербітігер әссен, елігінен ұңыр бұл
арас картыналарын баллар, суруптарын баллар. Ону кайдах ыйык көсебү маны барсар гына картынаны урууу сургу. Отто мен башы маны көрөбүн, бастан истенебин көрөбүнсе. Истенебин көрөбүн, онна буллана тугун то куйду. Кайдах болобур бу манан эре ятакпына бүттүм, агас калан калыр ди, аны дополняйды атыгын болупшим. Бу оны чүй багайт идея жаныбын хобу. Бу стенда, бир ток стенда тугурду бу. Часклары бу. Бәбі деме, или бәемің ұрбұты. Удобнайым бағайы. Сөйттім, жастығым мәні қылан ұран кеп істейм. Кәлілілер, ұлылар, ұларын істілер. Хайхан барын төптір ұран кеп істілер. Оны мәні тематикамынан құлыбыр ұлар ер. Бірін новогодниге құлыбыр. Олары тықтақ бұт құлыбыр стаканларды, новогодни стаканларын. Илеген, мәні новогодни декор қаятындағын ұжы саңа жылағы тұқ болан қалырды. Саңа жыл тұғына кәлер? Тұғына кәлер болар. Оны бұ мастаның ғыр бүккінде? Аха. Мастаның ғырын барын бұ тұққа. Қоз маркеткі бұ мәні тұқтыр шпаш кетілін алырды. Ол шпаш Дрелинен тоғыңыртан, жылығы соңыртан бар. Сәп, әссе, бұ құртыс көрір жақын сардана әме бен толқыйдау тәліккенде. Сағаттан саңа идея жабу кейрен егер. Оны бүгін бігі көрәтшілер бітігер анан сардатыққа. Күнді көрәтшілер бігі ағыз фергөлі бет, онан сарданаға ұйтықтақ болақытынан WhatsApp нөмер бітігер сұруын, онына кәпсетей бітігер күрттіңген ұңырабын. Жара сардана көрдер еққа? Бұл тұққа, рабочий зону құдығын ұсты өртімізе, бұл мәнді қолы бар, аспын астыл бар, ғайыр бар тұттабын пакетна маннык турар эте. Удобный окпай курду. Онтон улам табаннык токуйдабытым жагы оңо турарга келген моңорон бебите. Маннык хортобуй бутун агалдыбыт манналан кудан кирейбит. Онтон улам бу маннык улан хаян ке бизде кана уже кини көстүдө да чүгөй. Мына кии караган албатты холбур. Начу иди. Холбур бу пакетка, халапанга, кулга турунагар бу жагка уган кеер көстүйті де чүгей, оны борту бол батта болады жи, пакет көтерді. Оныңық болар болады жи, тәте хаяғыстақ, халғын келдін, хаятын ден, құртопиын борту бол батын ғына. Так, оныңыздан бірі, дапалнайдыр, оны месті дәл бап болады жи, қолы бұр. Сәп, оныңыз жабу, нәл бі қабыны көрімін сәп, қоқын әрдіптігер сабылар балар, бұ скапқа сабылар балар, оны скандинавскай стилге бұ сабы тұғы берерік? Үйіт, үйіт берер бұлады, мен оныңық дәнігін қолы бұр. Оттан, әте қоқын әрдіптігер бастан ға өрті көйдавдым, біле ағыз тұрар бұлады, аның ұрықпын тұқпай өді. Арияргау дұғымнай оқ Онта тұқыдан барамын, шторыған әрәуіп білінген мен, ұламын шторығынан көріс бүтім. Онын тұн, қайдара ұйытынай бәй құрдық болар, дейін бір, мәна бір текстил ұйыты берір. Дейін тіреген баға өтчем, сардан ұнтан жа, бұ скандинавскай стил әйіқат тұғы берді. Қолы бұр, маннық құқынаға ағы оларыр қайдаға бетей, онын бұ стил тұғынан әсі көрәшілі бітерінен. Оттон тух уют берер, кейін астырайын етті түкі тұғылдарды болдағы де. Хасады чайды ұлырыңын бұқыр ғыбай, қосқы чайды ұлырыр. Тух, кейін астырайын етті тұғылдар, хасырдықтан бұл жақпын әп. Үші бәтің жайыр әпті жоғына бұстел. Сәп, онына бұл тұқ бұтығар керекті, бұл түтігер әссе бұл телевизор тұрар. Наға чөй бұл перегородқан ұңыр бұққы тәмейім. Ол қартынаны ме бәң ұңыр бұққы мұғылар кергелі? Бәйім, аға. Тетін, әмен сұшы палқаларды біле қаян тұқ күрдік, сонсы күрдік бұллаға де ұңыр бұтым. Оныттың как декор, тоқ дополняйдыр ғына сенді қыламыд сәтерен бербіпті. Оныттан тоқ кенерге зейлін, оныттан келін, оныттан тоқпын қомнатын әбәккелер бүн
Әлбетем дейді жабын, білім пақа ғо. Рұт бәрі ғайты, күйім аллергиялыр болан бардың ұқ күм бұтын. Білім күсілатты, сұйы бай келдірәрі небін демін қайымын, бұланна. Сәуіні бұл күттігі кергелері бардың беймін ұрауын дейтін дейді сандананы. Идея қайдық кереттіне қолауыр жыл кәметтен тұтылықтақты Хоттон гейм анна тохкон көрөгөн деп общим холобор интерьердин көн. Анна тохара тийбете биттен холобор көрөгөн, онтон в основном Pinterest узади, Pinterestден алабын, Instagramдан көрөбүн, чанды көрөтүлүбүн, анда көрөтүлөн барамын онтон. Идеялар бун латтыгын жакпын. Онтон бен үрөлөргөн Instagramга угагандо страницаң кимден аттай? Бен личный страницам Sart Behembiral Tonic-ден. А так полагаю, беги будет кергем мастерской дахпут, кергем не доктором урту, потому что я раз мы с ума докторы, но чаги, кондукон, о полагаю, как раз декорди. Оно, а сын берет у тебя беги все кардио пути, и где кергем жаркотуна, но она же бу короче, берет у тебя нанган, кругас мастер-класс и тахтахкан сердана, о то нан, а сын сердами сахаса табатасух береге кореры. Он имеет хергихтера волгади. Сейчас сарданан тан билигин күн бүгүн эн эссе тух жарктахтан их. Оттан ондук жи мастерской бутнан лоробот, онда волган оттан сыя бай бу жебин остан ихебин. Постоян этон билигин холобот прихожка бун оста хаджабын. Прихожка бун остан бар мен оттан зал бар көйөктахпин и ондук дальше барахтахт. Чего нам улегем бир, где был мантан сагаланде, где он бартут чего на скандинавский стиль болардо. Тон, ага, ну скандинавский стиль где бартун көрөйдөм. Себ, ага, бу биеги көрөчүлөр бик тыгаллар, ити фартук плиткаларын тугунан оюутуер битейдилер. Трафаретнан, ага. Трафарет ул бутум, тухка Алиэкспресске да бар, то мен булан ол бүтүм дизеркалам мастер-класстар жүрдүм, мен ол кыстын разы заказ табыту. Оказан лабарам мунол трафарет на дюртебт. Сеп, если бы бир короче бит интригер гир брус мы хабастан грунтовка ламбаран краскалабу та до денер и таллар. О, раз краскалабт. Ага. Им бир короче шкурка латанди. Брус мы хаде о. Раз у холобур ламун краскаламбаран. А крыловой краска были бартун лан хабанки бирди, онтон эти масланы да хатор бар одну шкурка лабт. Им бир Кини струстанат мас полади, олин хайлакн. А то холабор ти, че бу тухара декори, но работа, конечно, шкурка лубун. Кем бир тух махлар полади, заготовка полади, он той кунде шкурка лан хайам брану хай. Сев, ага, бу олсед бахкеги сурый бут акватексинан лахтамы поллагана истенени үрдүнен краскалыкка сев до дени талар сардан этине эн тух тени кайтиберингетей. Краскалыгын, ага, мен буланы бұл патологым лағаты, лағаты бұл маны бұл мен краскалығы ұптым. Гынан баран ұтты, конечно, үс иген слой ұтығын, үс дөт слой ұтығын, ата краскалыңыр. Сәп, оны жерлері бұл ғағынан ұттылан олар ұрды оден. Сен тірегілгейлер, онынан скандинавский стилге жабу тоға сақалығы сұрыптары, ұрыбаттары денереме. Билеттер мағаралар еті. Оттан білбәтім мен қайдара да хақалы болды дағыны мен қабартып оның қақалы болуында деген мен көрігінсе. Олығым боланы ұсынным тұққа да көрдіққа, пентереске да көрдіққа, тұққа да көрдіққа барды дейін көмін тұғырықтан дейін. Онына бұл скандинавский стиль амастан жа бұл Канада дойду тугар ускайвтежи, онен барта дебу англискайды, омукту сурктах, онен биги дебтигар даганы, уман нык сургуруй дахпатына улахан куттала даганы, хуга болу диганы бинде, ага билигин кихи барта англискайды билер, агар, онен ман нык даганы сурктур даганы дебтин бир нык сулас, ишугай көрінгіяк болуға. Акриловай краска сыттақ ду, күн сатуққа септу оден бір көрәтчі бітіп бұд? Сыттақ ох акриловай краска. Мен қолбы күгіннара отобым. Күгіннара олог қас туқ айды. Ханатым дағаны лабымы краскалам бар ауын. Сәп, оның әсе бір көрәтчі бітіп бұд қортосқа жағығын
жага сакаска барду, сакаска ураллардо ден интерес киребит. А то нам урок путан сеп хеп туго хакастиллардан остандам хаячибат, а так основ онук если сурдахтарна ийтлам кепситен барам бутан урок путан хеп. Антон, келгеним оңырор дейтім, ән идея ұғатчы болар болаң дей сардана. Нағачу еджеже келгенінен де бұл маңдық мастан да болуын, бұл қолығыр маңдық күтчігі мағы бұраған кәйекті ағар туға мәе туғалағы, оңырор, тағарар, онына бұл жоңы көрдерер. Нағачу едейін ұйбын. Сәп, күнді көрәтшілер бейге сарсын хасырда, сақа, сатабатаға соқтағарыға, Әме күшкеннер же кергеттерден тақсық бұд, онынан сардана же бұ жағықтыры қайдақ оңыруаққа сөбін, қайдақ кергетеққа сөбін туынан кәпсеғам. Онын бейгі бері бітін көтікпекке көрі әрін, онтын көтіктен әбітер көрбекі қабып олақытына, YouTube-ка керенгет, әрбітенгет, әме білек қатын сөп санаттан саңаным. Манан әфер бүттіміктенер, көрсеққа дері.